Pa loke ta e plachinan ku nos ta partiendo aktualmente, nos a atendé riba 22.000 afspraak. Aktualmente nos tin ainda falta 8764 afspraak, sitanan ku nos mester atendé, i na nos kalkulashon nos ta kaba ku esaki den e promé mitar di ougùstùs. Ke men, bon bisa, práktikamente un 2 luna mas o ménos nos falta. Mi ta kalkulá un 6 siman mas o ménos, nos por ta kla kompletamente ku e partimentu di plachi. I esaki ta nifiká tambe poko poko ku nos ta yegando na e momento kaminda nos ta bai anunsiá te ki dia por kore ku e plachinan kòrá ku blanku. Dado momento tur outomobilista mester tin e plachi blou ku blanku riba nan vehíkulo. Nos tin ku hasi esaki pasobra den práktika tambe nos ta no, wak, na promé kos nos tin un kompromiso ku nos kontribuyentenan pa perkurá pa nan haña nan plachinan. E di dos ta ku nos ta wak otro tendensia tambe ta tumando lugá. Tin persona i nos ta kere ku ta esakinan ta personanan ku nan tin e debe di impuesto, nan tin seguro tambe ku no ta na òrdu. E personanan aki a kuminsá falsifiká e number blou ku blanku. Dus e plachinan blou ku blanku. Dus esei na ningun momento Departamento di Impuesto ta permití esei i nos ta bisa e persona no, bo mag di traha un zelfgemaakte plaat. Esei nos no ta hasi. Ke men kada persona, siudadano na Aruba, si bo weta un outo ku tin un plachi di number ku no ta esun original, laga nos sa, manda nos un portrèt, nos Departamento di Inteligensia Fiskal lo tuma akshon riba e kasonan aki. So nos ta wak persona a kuminsá falsifiká e number, bo no mag di kore ku un number otro ku esun original ku Departamento di Impuesto ta otorgá. Nos ta hañando reakshon di komunidat mes, nan ta manda nos e portrètnan, ami ta bisa manda nos un portrèt ku e outo pa nos por wak ki tipo di outo e ta, pasobra nos tin un departamento ku ta FIOD, ku ta nos Departamento di Inteligensia Fiskal, nan ta hasi un onderzoek i tambe nos tin kontakto ku kuerpo di polis. Kier men nan ta kuerpo di polis ta kontrolá tambe riba kaya pa e outonan aki i pa e outomobilista ku ta koriendo rònt ku plachinan falsifiká. Esei ta algu ku nos ta kondená, esei ta algu ku Departamento di Impuesto no ta permití, nos nunka ta bisa e outomobilista ku e mester kore ku su plachi, òf si e no tin su plachi blou e tin ku bai traha unu. Esei ta algu ku nos no ta aseptá, ni karton, ni sticker, niun otro forma di plachinan ku nan mes ta laga traha pa pone riba e outo por ta djis pasobra ku ta bunita. Dus tin algu ku mester hasi ta respetá nos leinan, respetá e regla ku e plachinan ofisial ta esunnan ku Departamento di Impuesto ta otorgá.